Tere päevast ja tere tulemast minu Moodle videokursusele. Selles videotunnis mina näidan teile, kuidas luua sisutüübi nimega drag and drop. Drag and drop ehk lohistamistööriist võimaldab kursuse loojatel luua mitmesuguseid lohistamisharjutusi, kasutades ainult veebibrauserit. Minu ekraanil on just minu poolt loodud lohistamisülesanne ja selles ülesannes õpilased peavad sobitama sõnu pildidega. Nüüd ma näitan teile, kuidas saab seda ülesanne tüüpi luua. Mina olen enda oma kursuse sisupangas ja siit ma valin lisa drag and drop. Nagu tavaliselt anname ülesandele pealkirja ja läheme otseselt sammule 2. Kõigepealt me peame lisama pilte. Ja siia lahtrisse kindlasti peab panema alternatiivteksti. Olen lisanud ka ülejäänud pildid ja nüüd siis läheme järgmisele sammule. Järgmine samm on shift-kohtade lisamine. Teie mugavuseks te võite oma sihtkohti nimetada sama nagu teie nimetasite oma pilte. See võimaldab teil edaspidi sobitada pilt ja sihtkoht. Tausta läbipaistvust peab olema 0. 0 on täitsa läbipaistav ja 100 on läbipaistmata. Ja nüüd märkame selle ruutu ja selle ruutu. Ja vajutame valmis. Nüüd te näete, et see on meie esimene sihtkoht. Sihtkoha peab sobitama pildiga. Muidu kõigepealt muutkem pildi suuruse. Ja nüüd sobitame selle sihtkoha pildiga. Nüüd peab looma järgmis sihtkohta. Selle anname nime motherboard. Ja läbipaistvus on 0. Need ruudud on märgitud ja valmis. Nüüd teeme motherboard pildi natuke suuremaks ja sobitame sihtkohta selle pildiga. Mina nüüd panen video pausile ja loon ülejäänud sihtkohad ja sobitan neid pildidega. Nii, olen teinud ülejäänud pildid suuremaks, olen loonud ülejäänud sihtkohad ja olen sobitanud kõik sihtkohad pildidega. Nüüd lisame teksti. Ja määrame sellele tekstile sihtkoha. Ja see on motherboard tekst ja see läheb siis motherboard sihtkohaga. Ja motherboard sihtkoht on sobitatud motherboard pildiga. Nüüd peab neid elemente natuke liigutama, sellepärast, et meil ei olegi vaba ruumi. Aga vaadake, et need sobitused jääksid samaks. Ja muudan siis selle teksti suuruse. Nüüd ma lisan teise teksti elemendi. Sobitan selle elemendi sihtkohaga. Muudan selle elemendi suuruse ja liigutan siia paremale poole. Nüüd ma panen video pausile ja lisan ülejäänud teksti. Nüüd mul on teksti elemendid kõik lisatud. Aga ma tahan veel üles vaadata igaks juhuks. Nii, millegi pärast need elemendid ei ole oma vahel seatud. Vaatame siis teise, sama lugu, kolmanda. Ja nüüd vaatame need üldised seaded. Mina olen juba teile õpetanud, kuidas tagasisidet jääd. Siis vaatame käitumisseaded. Kõige tähtsam seade on tegelikult see sihtkoha esile toomine. Te peate märkima, et mitte kunagi. Muidu lohistamise ajal süsteem näitab õpilasele, kuhu see teksti element kuulub. Võib lubada täis ekraani ja salvesta. Nüüd vaatame, kas meie ülesanne töötab. Mul on siin kuskil viga peab siis vaatama. Võib-olla ma unustasin siduda see tekst sihtkohaga või sihtkoht pildiga.
aga meie ülesanne töötab täitsa hästi. Ja tänan vaatamast, head aega.